Mō te wā tuatahi i te whakatau i puta i te marama o Huetangaru kia kaua ngā kura tamatāne e whakawāngia mō te poi, kua kōmanawa ake he kōrero i te kura o Hato Pāora ki tērā kaupapa. Hei tērā marama tū ai te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu, me te aha kua kihirua te hunga i tāmi i te poi, arā kia whakawāngia anō ai ngā kura tamatāne mō taua mahi. Nā, ko Hato Pāora tētahi e whakakoi ana i ō rātou pūkenga poi I tēnei wā nei, anei rā a Eruera Rerekura. Kei te whakatata mai ngā whakataetae kapa haka ā-motu mō ngā kura tuarua. Ahakoa ngā take e pā ana ki ngā ture o te poi i te tīmatanga o tēnei tau, e wātea ana te huarahi mō Hato Paora. Kua ea, kua tōna ea nei me kī te te take kua whakahokia te ture ki ngā ture o mua, nō reira, Hai harikoa ana mātou o Hato Paora, ā, nō reira kua whai wāhi mātou ki te whai i ngā mahi kua mahia kētia e mātou mai rānō, nō reira, ā, e koa ana mātou i tēnei wā. Kua whakapau kaha mātou ki te parakatihi o te poi, ā, ā, he maringi, maringi te toto, ā, he maringi te wai, maringi te, ā, Te roimata a Kati. Hei tā tēnei uri nō te whenua o Piripaina i tipu ake ki Aotearoa nei, e tika ana mō Ngāi Tai tamatāne ki te mahi i te poi. E tino taonga te poi ki Hatupaora, ki tēnei rohe o Te Tai Hauāuru. Mārakerake te kitea, kāore i rikarika ngā tangata rongonui o tēnei rohe kua whakamahia te poi, ko Te Whiti o Rongomai tērā, i Parihaka, ā, ko ngā iwi o te awa o Wanganui. Heoi anō, he whakataetae nui kei te haere. Ko wai mā ngā rohe e tino māia mō te mahi poi? Ko ngā kura katoa nō Te Arawa, he toki anō rātou ki te mahi i te poi, pērā anō ki a Raukura, ki te rōpū manaaki anō hoki. Ko ngā kura nō Te Tai Rāwhiti anō hoki, he toki anō rātou ki te mahi i te poi. Kia mōhio mai, ehara mō ngā wahine anake te poi. Kei wareware nō pea, i puta pea te take rā i te, i te pōhēhē nui a te, a te minenga, ā, nā te wahine anake te poi, engari e mōhio ana tātou, kei tēnā, kei tēnā iwi ō rātou ake whakamahinga mō te poi, ā, he waimarie hoki nō mātou i, i kaha whakaakona mātou ki te poi me ngā tikanga o te Tai Hauāuru. Ahakoa kua whakahokia ngā ture kia whakamahia e ngā tāne te poi, kāore anō te komiti mō ēnei whakataetae kia whakamārama mai ki te karere te take i panoni ai i ngā ture. Eruera Rerekura, Te Karere.